kaMakhanda ngo-1800 uthi Maxhosa ndina nendlebe sizele imiphula angeva kuxelelwa nilahla amasiko nezithethe zoyihlonje nidludla nophoyana nisezokhalesa umfazi ofelweyo nilahla imikhonto nayishiyelwa ngoyihlo khona ukuze kuphila umzuphela baseza kuyitholonyana banigwaze ngayo nikuka nibuyelele emadlakeni nibulawa ngonyana benu wathakutsho uFokaMakhanda athi kwamadoda eginye into ayiginyileyo athi ngunxelo phambanayo kodwa ke kunjani namhlanje Ay madoda,